A phi bel i theihsa e, nuntak haksa ding hi mai e maw. Ina, cihnopna USA khawng nuam mahmah ding ina, Kawlgam khawng nuam mahmah la pen ei Seven Day te gen ding om mel lo e maw. Ei pawlpi a thu kuh siavuan bai le ei a thu pen bang a le ei special na pen. Ei pawl khangnote dong dih ni, ei pawl special na. Pawl dangte tawh kibat lohna ei specialize pen bang le ei pawlpi. Sabbath. Next. Second coming. Khangno kangkang khat in hong phin lungdam mahmah nge. Ina, tua dan nengnengte a om cianga bel a lawphuai bel hi kei maw. Ahi hanga i thugente a man lam kilang tektek. Tua i hun nunung cialpi bawl ding bang pen min in um mai veng aw mite maw. Min pian in um ing. Facebook a bang a thak khat hong pawi lo hiam aw taw. Gen ziahziah khat. A lau vet lo. Gen ziahziah khat a veve no bel thei lo nu cin maw. A thakthak hong pawi maw. Lungdam ei, tua teng introduction ci ni na. Pawl sung a la siam mahmah khat ahi Lulun tung panin a la sakna ngai masa dih ni. Khutbetna tawh muak ni Lulun. Kei ka lasak loh zong sawt ta ina. Tun a kisin kik pan ka hih manin, ka khelhna a om a leng maisak un. Ken a huam thungetna zom to paih tong inah, a hi sei teng maw, Topa i zahtakna tawh khuk din inah ken hong ngen tong ei. Halleluiah. Zani tuni a kikhek ngei lo kong biak kong pai uh Topa le ka Pasian, cing lo tak lo tuni-in mawhneite in na kiangah kong thum kong tau ciangin ka mawhnate sangin nong itnate lianzaw ahih manin na tungah lungdam thu kong ko uh hi. Minthanna le vangliatna le pahtawina tang tawntung ta in. Topa Pasian, tu laitakin ahi zong USA gam sungah huih i nawkkhak, nguahtui nawkkhak ahi zong leitung gam tuamte ah om hi ta mah leh, tuni inah hih lai-ah na ta tengin buaina khat beek tuak kha loin biakinn sungah nong kaihkhop manin lungdam thu kong ko hi. Topa Pasian aw, nangman tuni na Kha Siangtho tawh hong ompih inla, hih lai-ah na tate ahite, ci le sa kitangsamte, upna lam kitangsamte nangman tha nang pia inla, naupaite mahmah zong nupite naupaite in a sungah ngil sungah om nau le a nu in damin cidama a kimuhkheh dongin naupaite thupha hong piaksak inla, tuni-a a suak ahi Kimboih zong thupha hong piaksak inla, nangman a nau tawh cidamin kikhensak khin na hih manin lungdam thu hong ko ung. Pawlpi sungah naungekte a kem nu le pate naupattah siamnate hong piaksak inla, a nau in zong nu le pa thu a man nangin leitung siatna sungah nangman kepsak ta in. Pawlpi hong makai siate ahi zong, deikonte ahi zong, makaite sempoh, tu laitaka music lam ahi zong, la lam ahi zong, makaite sempoh zong thupha hong piaksak ta in. Tu laitaka kisap uh ahi Topa, biakinn ah, biakinn sak, keu tawh kilawm kituak king, a manlanga nong piak nang kong ngen uh hi. Topa Pasian, kei un a ngah a sang kilawm lo ka hih uh leh zong kong ngette uh mawhmai nang pia inla, hun nai lo nong sak leh zong ngakseihna, lungsim nemnate hong guan inla, nong piak nop leh a manlanga nong piak nangin zong kong ngen uh, nangman thupha hong pia ta in. Topa Pasian, nangman tu banah maikal mahmah ah zong Sia Mung No tawh stewardship, sum le pai kepdan siam nangte pawlpi sungah nei ing ka hih manun, nangman Wednesday ni sum ni panin Sabbath ni dong nei ing ka hih manun, thupha hong piaksak ngiat ta in. Hong kalsuanin Kha Siangtho in hong ompih ngiat ta in. Topa Pasian, June sa cianga ka neih ung, nangma thu effort tangkona nei ing ka hih manun, nangman tulai mahmah ah zong mi tampi in nangmah Jesu in Topa na hihna, a nungta Pasian na hihna hong seih nangin thupha hong pia in, ka miholte mahmah uh zong a kizo a nitak sial ah hong paizawh nangin, a kitangsam tulai-ah ka zatung ahi Topa, siapa mahmah, speaker mah Kha Siangtho in hong ompih inla, ka zatung music-te ahi zong, lasa ingte ahi zong, online a tuamtuam ka zatung sempoh nangman thupha hong piaksuksak ta in. Topa Pasian, na tungah lungdam ung. Ka pawlpi sung uah ki-itna le kiniamkhiatnate hong neisak in. Topa, a sawt loin ah khangnote in mission trip nei ing ahih manin, khangnote mahmah zong thupha hong pia in, amau mahmah kipuahpha in, a kitangsam sum le pai, thu le la sempoh nangman hong sik ta in. Pawlpi sungah khantohna le khalam khantohna ahi zong, a piangna sempoh a lungkim sen thupha hong pia ta in. Leitung siatna tu laitaka Kawlgam ahi zong, Manipur gam ahi zong, Israel-te kidona ahi zong, Ukraine gam ahi zong, leitung siatna tuamtuam, zinlinnate ahi zong, huihpite ahi zong, tuikhannate sempoh in nangmah nong kum lehna a naina hong phawksak zaw ta in. Tuni in ah nangmah ankuang hong hawmkhia ing ahi Topa, an hong luing upa Pa Kim e, thupha hong piaksak ta in, Kha Siangtho in hong ompih inla, kei uh a dawh mite, a ne mite in zong limsa ngaungau a ka om nangun dawh siamna hong pia in. Kha Siangtho in na biakinn siangtho sungah hong ompih ngiat ta in. Kong ngetkhelh, kong sumkhelhte mawhmaina hong pia in, midik thungetna banga nong san ing. Suan dang muan dang nei lo ka Topa Jesu min suangin kong ngen hi, Topa Pasian aw. Amen. Ai le, masak ding nunun, nunun din masak cih zong om kha in cin maisak un la. A huam thungetna hong neihsak pa, Pa Khen tungah lungdam mahmah hang. La hong saksak Lulun tung zong lungdam hang. Mi pen la uk om in la siam om e maw. Amah bel a la siam lama ka tuat hi na maw. Kote pawl pen a uk pong hi na. La aw bang lingsak nuam in ling thei lo sa, ka la deih khempeuh la a ling keuhkeuh vive hi na. A kei a la ling thei vet lo sese khat a om hi na. Tua bekbek ngaihsun leng zong i ci ban nat lawh liang ding hi na. Thuzaksak nang nei masa ning in ah, tuni biakinn hah ding kua tengin pauh hiam cih leh, Pa Kam Tawngte, Pa Thang Lekte, Nu Lian Kokte, Pa Khuppite, tua tengin pauh ei. Hampha mahmah hi, Good Friday hun a hih banga inn hah ding cih zong kingah mengmeng lo. Tua tawh kituah cit, a kituah cit ciah zong hampha ngun tawh. Tua khit ciangin ah mai kal pen special mahmah dingin ah Sia Mung No maw, gamlapi pek panin ah ei kiangah hong pai dingin ah amau hun khempeuh hong gel ding hi maw. Ei genkholh theih om lo dan hi ei. Tu-in ah sumpi donna lam hisak ni in ah, sumpi don sungin ah thum lasakna hong om ding in ah, tua thum lasakna a saten thupha khempeuh a cih hong hih suak un aw. Tua leh vai siang ziau in cin, tua sumpi donna hong hisak ni leh. Halleluiah. Halleluiah. La sak ma tawm kente ci pangpak nuam i ngei maw? I gen zel mah bangin ah mete, nuntak khuasak nangin ah saite hi in ah i upna tawh zong kituak lo, siapan zong gen zel, tua tungtawn in ah saite zuak, Sabbath nite siangtho tak nuam taka zang nuam ci in ah saite zuak in ah, sai zuak khit ciangin ah kei pen aw na lut in ah kha thum val deuh khawng cianga lay off ngah mate i theihsa tek mah bangin ah tua ka tuah khak laitak, ka phut khak laitakin pen na sa lua mete. I khitui bang luang kikap ne na e maw. I lunggim kei. Aw, Pasian in bang dan deih ai tam, saite zuak in ah nasep kipat lian leh inn kham om nawn ngiat lo ci hi pah e maw. Om nawn ngiat lo hi pah i cia ka lungkham, khitui luang kap ne na cih nang thei lo. In tua ni mah a siapa le upa pa, upa Pa Kim hong pai in ah thu hong ngetsak. Tua khit ciangin ah, nupi thungente ahi zong, zingsang thungente zong koma khempeuh in thu hong ngetsak. Nunga zing thungetna bel tawmte ci pang khin maw. Ahi hang tun i ka lungdam lua mahmah ahih cianga lungnopna pen ngah mahmah ka hih cianga, hong hawmsawn nuam maw, hong hawmsawn nuam. Ei mailam nuntak kalsuan nading cih pen Pasian in lampi tampi tak na hau lua maw. Lampi tampi tak na hau lua in ah i phut khak laitak, i tuah khak lian laitak pen i kithuak zo lo mihing ci le sa le leitung lungsim tawh kithuak zo lo ahi hang Pasian in a piang bangbang thu le la khat peuhpeuh pen ei a dinga a hoih pena hong gelsak hi cih pen hong musak maw, hong musak. Lungdam mahmah in ah tu in ah, ko ka nupa un ah, e aw na sem le hong pen kha khat ka huan ngui uh tawh pen ka bill te uh kicing lo e, ka tuat tak cianga an nek man pa vet lo a zong a 4000 a 5000 a bei maw. ka nih vua ka sep uh hang zong kicing lo ci i lungkham simsim. Tua kawmkal panin Pasian in lam a hoih penpen hong gelsak inah mawtaw khat ka lak theih nading vua mete. AO na hong lutsak pak inah, hong mawtaw zuakten mete hong muan theih nadinga tua a certificate hong lasak pak na hi ai ve maw, ka ngaihsutsut kik cianga maw. Tua na hi inah tua tawh mawtaw la in tun, sangsang ai zong ko nupa ai zong mawtaw hawl, mawtaw hawl inah Pasian in bil ding ai zongin ka nek ka dawn ding uh ahi zongin mete kote lametna zah sang inah a zah tampi kote san ding kote ngah ding a kilawm lo hamphatnate thuphate hong pia ahih maninah i biakpa Pasian in minthanna pahtawina tangtawn tung ta hen. Tuni inah kuamah khempeuh zong tha hong pia nuam ing. Haksatna khat peuhpeuh i tuah tak ciang inah mete i tuah laitak pen kitel zo lo, i lungkham leitung ci le sa tawh leitung lungsim tawh i thuak ciang inah i lungkham hi. Ahi zong inah Pasian in a hoih pen ei a ding hong gelsak hi cih pen maw, tel sitset mu sitset ing. Kuamah khempeuh inah zong, tua dana haksatna bang lo khat ahih leh i tuah ka le zong mete, aw Topan kei a ding lampi tampi tak nei ai ve maw, Topan kei a ding haksa sa het lo ai ve maw ci inah Topa tungah i ki-ap zawh ding mate tua, kuamah ciat tha hong pia nuam ing. Tuni kong lasak ding uh pen Topa lo in a cih la hi maw. I kim i pam ah a piang thute, i phutkhak thute, i muh thute hang inah mete, leitungah sum le pai tampi khol inah pilna siamna tampi nei in i hi zong inah mete, Topa lo inah Topa i neih kei le pen lungnopna ngah ngei lo ding hi hang cih la maw. Hong sa nung ei, i theih leh i vekpi in sa khawm ngeingai ni ei. Topa'n inn lam kei leh inn lamte nasep a mawkna hi. Topa'n khuapi hu kei leh khua cingte cin a mawkna hi. Neih lam pil man bek tawh na tampi sem mah lehang Topa lo in kip lo ding hi. Mihingte thu tampi i gen a, Topa deihna bang bekbek in piang hi. Den ciang na nunna bang ding mel thei lo, leitung na dang teng sang Topa thu in tel hi. Vangliatna hauhna le nei le lam mindim nei in, pilna siamna minphatna thuap tampi na nei zongin, na nuntakna Jesu hong makna teng in lungkim hun nei ngei kei ni teh. Mihingte thu tampi gel a, Topa deihna bang bekbek in piang hi. Den ciang na nunna bang ding mel thei lo, leitung na dang teng sang Topa thu in tel hi. Leitung a nuamsa in, inn le lo sum le paite, na mailam a ding khual in tampi tak na khol zongin, Jesu na nei kei leh na lungzuang veve ding hi. Topa lo nuntak a mawkna hi. Mihingte thu tampi i gel a, Topa deihna bang bek in piang hi. Den ciang na nunna bang ding mel thei lo, leitung na dang teng sang Topa thu in tel hi. pia Pasian, phat un leitung mi khempeuh aw, phat un vantung mihonpi in zong, phat un Pa, Ta le Kha Siangtho. Sumpite ap ni. Kote nuntakna hong cinggem Topa, nungkep nungcinnate kicingin tuni na Sabbath ni-in ko na ta hiteng na biakinn siangtho sungah cidamtakin nangma min hong phat theisak na hih manin na tungah lungdam thu hong ko masa ung. Topa, nangma min phat dingin kong pai uh ciangin ka pum tangnguak uh tawh hong paisak loin nangma nong piaksa sumte kote in ka phalzah ciat uh kong khiatna uhah thupha hong piaksak inla Topa, mailamah Topa a tamzaw semsem ka khiat zawh nangun sepna bawlna mimal kim khat ciat a neu pen pan a lian pen dongin sepna bawlna daupai lawhcinnate hong ngahsak in. Nasep a nei nai lo ka pawlpi sung uhah na tate zong nasep manlangin ngahin nasepte hong nei-in mailamah nangma a dingin nangma ngam nasep nadingin sum le paite, sumpite a khiazo a tam a khiazo dingin Topa nasep nei nai lote zong thupha hong piaksak ta in. Topa, hih sumpite tawm bek ahih hangin Topa, nangman hong kepsak inla a kikepna zong patau kangmei nguta buluhte tawh kipelin hih sumpite in a kizatna zong tangzai-in nangma ngam nasep nadingin khamangthang tampi tak a manzo a kaikhia zo sumpite nong suahsak ding deihin hih sumpite ka Topa Jesu min suangin nangma khutkuang muanhuai sungah hong ap hong sangin vanglian kong biak Topa ka Pasian aw. Sang nop ei mete. Mi pawlkhatte a mote khawng tawh kitawngtawng in ah kisiasia in amau la sa khawm hialhial thei in ah Topa thupha hi maw. Thu li gen ding ning maw. Thu khatna, ngimna geelna a bangbang hileh tu laitak WeWork-a a om chilchil ding kai ve ua, chairman ne sem lo ding maw. Topa in ah chairman sem ding ang deih hiam, kuate zu ding ci ahih mana maw, camp-te ki-cancel in ah. Tua khit ciangin ah nong Friday ni-a meeting siate, sangte nong sam in ah a lamdang ka sak vat khat ah a sang bup vuah maw ti e ah, nidang a pen 120 a pha ngei lo ahi ve, tu kum pha. Mai kum a bangzah na om vua? Pawl sang kah ding. 180. Khang maw, 60 khang to. Ina hi sang khang zawk le new building khawng lam kul ding ci liang uh maw. Tua zo thu lamdang ka sak khat hi na. Lamdang ka sak khat. Aw, a sangah a hoih penpen ei pawl sung pan mi nih in ngah e. Elementary ah Cingcing in ah sang naupang hoih pen ngah. High school ah Kaipi in ngah. In ah ei pawl pen bang ci dih a, na tate uh a pil na deih vua le Zomi a zia koih un cih nop phial khat a om maw. Phial mawk zezen ah. In ah ei pawl pan nih takin ngah mawk ahih ciang maw. In ah a dang ngah nengneng zong tam mahmah, hard working cih khawng maw. Tua zong Pasian hong hehpihna le lamdang ka sak maw. Lamdang ka sak dang khat ah, tutung tang pen huihpi nung masa lo a guangzu in tua zong lamdang sa ta, ka lungkim mahmah ve, guangzu zia ve. Nidang hi le kipeipei kipeipei tua pan hong zu e maw, tutung tang bel zu suk kheu ziau in a tam mahmah hang pen nidang za a huihpi khawng nung lo e maw. Kua zuk dan zong nuam sa ing. Tua khit ciang i pawl sungah lamdang bel sa khol keng a nei hang, a piang ngei lo khat a piang bang a le na theuh na khangnote. A piang ngei lo khat piang ahi ve. Ka pawlpi inn lusi khempeuh maw, sik ngiat a khangnote le, ya, Bawibawi maw, Pastor Bawibawi thungetsak a hong vak in ah, excite liang i ve ah, a khangno makai Sia Kam Tawng in ah makaih lian in ah, tua pen a piang le zong a thei lo hi mai ing in ah, kei theihna ciang ciang a piang ngei lo khat hi in ah, Ya, tua den ciang thu gen ning, Pa Kim tapa Dal Muang bang pen thungenna pai dangdang kei maw. Tua tha ngah mahmah kai ve Dal Muang bang thungenna pai phei kei inah. Nitak lam khawng cianga ciah pan e, nibup thungenna vak hi maw kai ve. Inah a pa din zong lungkim huai sa mahmah ing maw. Tua hat cin inah, tuna hun zang ding paisap ma inah la a tawpna ding la khat hong lai ni inah, deacon khempeuh maw, deacon khempeuh te kiang pan inah lasakna ngai ni inah, tua khit ciang inah kihong ding nawn lo inah, hun zang ding pa Pa Kim e maw, hong ding to hen o leh. Deacon khempeuh hong pai vua le. I sin lai-in hoih mahmah hi ven, tun bang hi ci diam thei kha ngei. Kei nangawn hong it hi cih slide hong kapsak vo maw le. Hello, hello. Pan kik ni. Pan kik ni, hehpihna tawh, a panna pasal a hong thusak vo guai, hehpihna tawh. Sorry mahmah ei. A mal kingah kha lo ei cia maw. Mangngilh ta. Nong hehpihna uh tawh a mal hong dawngsak mai vo maw. Kei nangawn hong it hi cih maw. Deacon te zong nong muh loh sawt ahih ciangin hong hoih takin cian vo maw. I kimuh loh sawt e maw. Vantung a i Pa in a hong itna Halleluiah. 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 Biakpiak dan nopci mahmah hi maw, late zong zang nop inah, a lamalte zong hoihsa mahmah ing. Hale, kimuang lo ka hih maninah Pasian kiangah hehpihna khat hong ngen ning ei. Vantung om kote biak Topa Pasian, nangma mai le mi tampi takte mai-ah thu gen ding ka hih manin na Kha Siangtho makaihna nong ngahsak ding muan nang suan nang nei lo ka Topa Jesu min suangin hih thute kong ngen hi. Hong sang vantung kote biak Topa Pasian aw. Halleluiah. Halleluiah. Aw, tua i thulu pen hih lamah maw, hehpihna tawh. Hih lamah hong suaksak o maw. Music tumte na kim lai uh hia, na pusuak uh hia, dena la sa kik dia, deaconte la pen. Koi kik hehpihna tawh sa ni. Hoih mahmah ei maw, hoih mahmah ei. Pasian itna sanga, itna lianzaw koimah om lo hi. In hehpihna tawh lamakaite, kua teng tangzang pai thei ding khat le nih. Topa phat lai ni. Tuni pen ka hamphatna ah ehuai hun om lo hi. In antan thunget bel ahih leh nitum dong i zat ding hi na, nitum ma-in man leng hong lem lel inteh. Mate. Tua deaconte la pen hong khak kik maw, hehpihna tawh maw. Ei, vekpin ding ni, guai, ei, vekpin ding ni. Tha ngah kei nute a na luai. Sorry, tak ing. Hello. Vantunga i Pa in a hong itna, hong piak Lai Siangtho sung a hong genta. Lai Siangtho sungah thu a ngaih pah pen, Jesu in kei hong itna ahi pen. Jesu hong it man ka nuam pah hi. Kei hong it hi, kei hong it hi. Jesu hong it man ka nuam pah hi. Kei nangawn hong it hi. A panna teng tawh a maitam lote, la khat bek sa thei ding hong kici leh, bang la ka sa zo diam hi lo a dang, Jesu in kei hong itna bang lua sa. Jesu hong it man ka nuam pah hi. Kei hong it hi, kei hong it hi. Jesu hong it man ka nuam pah hi. Kei nangawn hong it hi. Khawl khat ni mate, a pan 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 kik nei hi la pen mate, Kha Siangtho in na sem nuam lua hiam bang ci hiam na, media ten zong maw hehpihna tawh maw, na et setset sang vo maw. Ina. Lungsim takpi tawh sa ni mate, Kha Siangtho in na sem nuam mahmah hi dingin om ing maw. Vantunga i Pa in a hong itna, hong piak Lai Siangtho sung a hong genta. Lai Siangtho sungah thu a ngaih pah pen, Jesu in kei hong itna mah hi pen, Jesu hong it man ka nuam pha hi. Kei hong it hi, kei hong it hi, Jesu hong it man ka nuam pha hi. Kei nangawn hong it hi. Amah mangngilh in ka taisan hangin, amah mangngilh in ka taisan hangin, hong it lailai hi, ka mangthang hi. Jesu in hong it ken ka phawk kik a, amah ang sung ka delh kik vingveng ta. Jesu hong it man ka nuam pha hi. Kei hong it hi, kei hong it hi, Jesu hong it man ka nuam pha hi. Kei nangawn hong it hi. A phatna teng tawh a mai ka muh teh, a phatna teng tawh a mai ka muh teh, na khat bek sa thei ding hong kici leh, bang la ka sa zaw diam hi lo a ta. Jesu in kei hong it piandang lua sa. Jesu hong it man ka nuam pha hi. Kei hong it hi, kei hong it hi, Jesu hong it man ka nuam pha hi. Kei nangawn hong it hi. A phatna teng tawh a mai ka muh teh, a phatna teng tawh a mai ka muh teh, la khat bek sa thei ding hong kici leh, la khat bek sa thei ding hong kici leh, bang la ka sa zaw diam hi lo a ta. Jesu in kei hong it piandang lua sa. Jesu hong it man ka nuam pha hi. Kei hong it hi, kei hong it hi, Jesu hong it man ka nuam pha hi. Kei nangawn hong it hi. Jesu hong it a, kei zong ka it hi. Ka kha hehpih in tan ding hong kum hi. Hong it manin singlamteh tung si a, tua ahih ciang hong it takpi hi ta. Jesu hong it man ka nuam pha hi. Kei hong it hi, kei hong it hi, Jesu hong it man ka nuam pha hi. Kei nangawn hong it hi. Jesu hong it a, ken zong ka it hi. Ka kha hehpih in tan ding hong kum hi. Hong it manin singlamteh tung si a, tua ahih ciang hong it takpi hi ta. Jesu hong it man ka nuam pha hi. Kei hong it hi, kei hong it hi, Jesu hong it man ka nuam pha hi. Kei nangawn hong it hi. Halleluiah, mei vekpi in tu kik ni. Halleluiah. Thu zong gen pak nai lo ding hi. Kei nong mu nuam hi, ute naute. Kei nong mu nuam uh hia? Hong en phot ding hi. Hong mu nuam hi ka pawlpi mite. Ne mel hoih mawk hi, ngai mawk hi. Hih lam tan teng khempeuh kong net, kong nusiat takin ah. Niang kok nusiat ning in. Hih lam teng khempeuh kong nusiat takin ah mai a tu Lalbawi tawh kinusiat ni. Ute naute, hih bang hun nuam bangtan kizang lai ding hiam? Ka pawlpi mite, ka pawlpi mite bangci zian, pawlpi mite hong ban et hi ngei maw? Na mel uh mu nuam ing, ken et cim lo hing. It huai in a ngaih bangin ah ka lungsim pen no suah mahmah hi. Hale, bang le bang le hunte kipan ni in ah. Thu tampi tak gen kei ni, tua ka thu gen ding pen. Thu tampi tak ka cih tak ciangin ah thu dang tampi tak gen kei ni ka cih nopna hi in ah. Kidona Lianpi chapter 40, lai mai 13 khawng pha in tua sungate hong gen ding ka hi ve. Tua tak ciangin a sau zenzen le a sau ding mah ahi ve maw, na ci le uh cin. Tampi tak a ciangin maw. Ahi zongin ah kong siam tawp in ah hong tomkaihsak, hong tomkaih ding hi ci hong gen nuam ing. Khai le tuni in ah a Lai Siangtho munte le a lai maite hong gen man kei ning in ah. Pawlkhatte in hong sim khin uh cin, kei tawh kibangin hoih a sa mahmah zong om khan uh teh. Ka thubulphuh nop pen bang hiam cih leh, Mate 24, a neu 22. Pasian in tua gimna hun a ni hiam lo hi leh, a suakta zo kuamah om lo ding ahih manin ah, a mite a hutna in, a khualna in a ni tomsak hi. Halleluiah. Tua haksatna pen a om lo phamawh ahih manin a omsak a, ahi hangin a mite a hutna in, a khualna in a ni, ama thu ahih manin tomsak hi. Halleluiah. Ute naute, tuni in ah tua tawh kisai hi in ah, i thulu pen bang hiam cih leh, Pasian mite suakta. Pasian mite suakta ci hi ahih manin ah, awkcipna khat, thong sung khat, suahtak lohna khat om ahih manin, tua panin ah a mite suakta ci ahih manin ah, tua suahtakna i lunggulh mahmah ma-in, tua hencipna pen i thuak phot kul hi. Hih ci bangin gen to ni. Tu laitakin a pen ahih leh, i ut bangbangin ah biakpiakna kipia thei lai hi. I ut bangbangin ah biakpiakna kipia thei lai gen lo, i biakna pen kuamah in ah nawngkaisak thei lohna thuneihna kinei hi. Tu laitak hun hi lai hi. Ahi zongin ah, hong pai lai ding haksatna hong tun takteh, tua buaina hong tun tak ciangin ah, tua suahtakna i ngah pen suahtakna kici thei nawn lo ding a, mate, a kipakta mahmah Pasian thukham sawmte, a kipakta mahmah Sabbath nite pen i zat nop mahmah hang zat theih nawn loh hun a thu hong tung ding hi. Tu laitakin i mitkha bawl thei nai lo hi hang, piang nai lo ahih manin, a hiang a hong piang taktak ding ahih manin, hong pian taktak teh, hih thukham zuite, Sabbath tangte a pian ma-in nawngkai kisak khin lo ta, kisinso lo khin ta ahih manin, hih bangin ah Sabbath pahtawi a, thukham thupisak a a omte pen gimna pia ding hong kipan hi. A piak ma-in a kimudahsa, a ki-elsa ahih manin ah mite tua bawlsia dingin lawp mahmah uh hi, cih thu hi. Tua khit tak ciangin ah bang thu hong piang hiam cih leh, pawlkhatte hong kimanin, pawlkhatte hong kivelin, mate, zani a Pacini thugen danin ah, ahi zongin a suakta, a paikhia, a taikhiate ahih leh gamsim thamah, mual kawmah, suangkahawm kawmah, gampalakah, gammang tulakah omin, suahtakna a ngah nading un ah thu ngen uh hi. Lungkham mahmah, lungkham mahmah uh hi. Ahi zongin ute naute, tua lai munah bang tha la ding hiam cih leh, tua banga a mite a kibawlsiatna Pasian in mu nuam lo, mu ngam lo ahih manin ah, mate, Pasian kudai a mite honkhia dingin kuankhia hi. Halleluiah. Tua hi ve thupi penpen ute naute. Tua bawlsiatna hong tun tak ciangin ah a mite pawlkhat thonginn sungah, pawlkhatte suangkua hawmah kibu-in, lau-in kapin thu ngen uh ahih manin Pasian om khawng thei loin amah ngiat a mite honkhia dingin kuankhia hi. Nak zak nop hi ven ute naute. Bangci kuankhiat hiam bel a tisa in thei khang a, hiangin ah Pasian mahmah om thei nawn lo in ah a mite honkhia dingin ah hong kuankhia hi. Tua bangah lungzinna, dahna, kahna kawmkalah vantung panin ah sakhi tuihup ci ni ei. Hong tangsuk zeza in ah vantung panin ah leitung dongah kikhawh in ah vang hong tang in ah, tua a vangtang pen lamdang lua mahmah in, tua a vangtang pen lamdang lua mahmah in ah migilote in, mivel mivo dingah mimante in ah lamdang sa lua ahih manin ah a mi bawlsiat ding nangawn uh mangngilh pak hi, ci-in ah tua khit teh bangci lai hiam cih leh, tua lai munah dah a kap a a om, gampalak a omte tua sakhi tuihup in kim umin kem hi ci. Halleluiah. Topa, i Topa tua zah donga hoih ahih tak cianga a kiphatphat ahi ve ute naute. Tua kawmkalah en un cihna aw khat za in ah vantung lam et to uh leh tua sakhi tuihup mah hong kilang kik in ah, tua khit tak ciangin ah Topa Pasian tokhom hong mu in ah ci hi ve. Tua lai munah gualzawhna la kisa ziahziah za uh a, tua Pasian mite i, vantung mite i lasak pen bang hiam cih leh, amaute hong pai uh hi. Siangtho uh hi. Nin bang lo, gitlohna tawh a kipelh mi siangthote, amaute hi leh vantung mite le vantung gam ngah dingin amaute a kilawm uh hi ci. Halleluiah. Welcome speech la in hong sak uh hi. Nak nop ding hi ven ute naute. Hong pai uh hi. Amaute hi leh vantung mite ahi dingin, a nungta dingin kilawm uh hi ci-in ah ngaihtakin a Topa min kiphat ziahziah hi. Halleluiah. Van, zankim laitakin ah Pasian mite kiangah Pasian in a vangliatna vangtang tawh amah hong kilang leuleu in ah, tua hun tak ciangin ah migilote hi leh lau-in, dahin kap uh a, a hiang Pasian midikte hi leh kipakin ah lungdam in ah Topa min phat uh hi. Tua tak ciangah Isaiah sungah bang na ci hiam cih leh, tua banga Pasian mite pen denin dahna tawh i gen hang, Pasian vangliatna kilang ding ahih manin note pen pawi sim bangin ah na kipak ding uh, na lungdamna la na sia ding uh cih pen hong tangtung mawk hi. Halleluiah. Pasian aw pen tuihual bangin hong gin ngai in ah, a zozo hi ci-in ah aw khat hong kiko a, tua aw pen ngai lua mahmah, lian lua mahmah ahih manin ah vantung khempeuh le leitung khempeuh lok hi. Ute naute, lok hi. Inn khawngah i songbokte a ngaih luat tak ciangah a kim paupau teng lok zo hi ven maw? Pasian vang pen, Pasian aw pen ngaih lua mahmah, vang nei lua mahmah ahih manin ah leitung le vantung pen a kilokin kilokin ah nasiatakin zinling a nunga Thai le Kawlgam a pen hi lo. Thai le Kawlgam a pen hi lo. Nak nasiat lua mahmah ahih manin ah tua banga zinling leitungah om ngei nai lo hi. Mate, nunga Kawlgam le Thai lah zinling bek zong tawmsan neu de ne lah lo ven maw? Inn hoih mahmahte pilh lel hi. Mipil mahmahte lam hi napin pilh lel hi. Tua ni tak ciangah zinling ding pen ahih leh leitung khempeuh lok dingin, vantung nangawn lok ding hi, ci geu mawk hi. Tua bek tham lo in ah, huih nung in ah pumpeng a kihuan bangin, kuan thei, pumpeng kuan a thei lo pawlkhat om thei maw, khangnote? Pumpeng a kihuang, pumpeng pen hih ci om in ah, huih nung ahih tak ciang hih ci mut in ah kihuang diaudiau ahi ve. Tua mah bangin ah bang na ci hiam cih leh, mualte khempeuh kiling a, suangtum teng khempeuh kilawn thel, kilawn thal mang hi. Mate, a muanhuai mahmah i cih pen mual banga a kip ci ve maw? A hiang tua hun takteh mualte khempeuh pen kilokin kiling, Tua bek tham lo in ah bang na ci hiam cih leh, gial na sia lawh mahmah ahih manin ah tua gial tang khat i gihna pen kg 60, tawi 30, puang bangzah, puang bangzah hi de tua. Ken tuat thei lo. Nak gih ngel dei ve maw. Tua zahta kilogram, kilo, kg 60 gial tang pen, ahih kei leh tawi 30 pa gial tang pen hong kia in ah, tua lai munah migilote bawlsiatna hong kipan in ah lauhuai mahmah. Lauhuai mahmah in ah, ute naute. Na lungsim sungah, na lungsim sungah bang om hiam, ute naute aw? Kawlgamah, Thailand ah zin ling in, kicim ziahziah in, a site si in, a neite a si zong om inteh, a gal et zong om inteh. Tua mah bangin ah tua gialte pen na sia lawh mahmah ahih manin ah, hih lai munah bang na ci hiam cih leh, kumpi innte, milian mihaute innte, a sumbawlna company hoih mahmahte pen amau mitmuh in kicim hi. Ngaihsun sin vua, ute naute. Ken ci kai ve. I zinlingte lamdang lo hi. Ei kiang tung lo ding kuan ci ngam na hi vuam, ka ci ve. Nungin Owasso ah tornado tung hi. Laidal lot bangin ka lawng hi. Kuan tulsa om lo ding ci. Maw, ute naute. Tua ahih manin ah Johan masa lian 1 neu 2, sorry, Johan masa lian 2 a neu 17na, leitungah mipilte, miliante i hauhna pilnate khempeuh beimang ding a, ahi zongin ah Topa thu bangin a nungtate bek kip ding hi ci. Halleluiah. Tua khit tak ciangin ah i thugen, i tangthu gen zom ni. Na mitkha na bawl vo maw? Ken ka mitkha ka bawl ciang maw, nop ngaungau ve, nop ngaungau ve. I tangthu lut kik ni. Guai. Ciamnuih le a pua ka gen tak ciang i tangthu gen kizom kei tak ciang a, thugen tak ciang a pen a puate helhel lo ding. Sorry, sorry. Hi mah pai vengveng ni. Meivomte hong pai in ah, meivom khuazing ci ding maw? Tua khit tak ciangin ah aksi amah i a tan ngeina zah i a zah li a a tang aksi pen tua khim bangah a zing panin ah, meivompi panin ah aksi pen a zah li bangin ah a tang sensan khat hong om leuleu hi. Tua khit tak ciangin ah tua aksi panin ah Pasian vangliatna hong kilang bek tham lo in ah, bang na ci hiam cih leh Pasian aw khat hong tung leuleu in ah, bang hiam cih leh, tua banga Pasian thuman mite pen pahtawina a kipak nadingin ah thu gen hi ci. A hiang bangci gen hiam thei khang. A khamuan nading uh suak ve. Ahih kei leh thukham a len vilvelte i tungah a lungkimna, pahtawina, pahtakna, lametna, khamuanna a neih nadingin ah Pasian aw khat hong pusuak in ah, tua khit tak ciangin ah thukham, Pasian thukham a palsatte tungah nasia takin ah hehna zong gen hi. Ci mawk ahi ve. Tua aw in Pasian thukham zuite tungah pahtawina, lungkimna gen a, a langkhat ahih leh Pasian thukham a nawlkhinte tungah nasa in a khasiatna, a hehna zong gen hi ci. Tua khit tak ciangin ah khuapi, Jerusalem khuapi kigalmu viauviau ta ahih manin ah tang zihziah a, tua lai panin ah mi khat in ah ci, kamsangnu i genna maw, mi khat in ah thukham suangpek pen laibu dan a kibawl, laibu dan ci pak ni maw, li le gukte mi khat in a tawi kimu hi ci. Tua thukham 10 pen maw, a tawi khat om in ah, tua thukham 10 pen bangzah ta in ah vantung le leitung pan a kimu hi hang in ah siang sinsen hi ci mawk ahi ve. Bang hang? Ka tel kei, ka thei kei cihna om lo ding a, tua thukham 10 pen siang sinsen in ah kimu hi ci. Bang hanga tua thukham 10 pen hong kilang hiam cih leh, leitung mite i muh dinga thei vo leh ci-a Pasian in hong lah hi in ah, tel sinsen, siang sinsen a, tua khit tak ciangin tua lai mun pana mite in ah, mi tampi takte in ah thukham nambat lina, Sabbath a thupitna, aw Pasian i ciaptehna ahi lam hong phawk sansan uh a, ahi hang in ah hehpihna kong kikhak ta ahih manin ah zekai ta hi. Sabbath thupinate hong telsiam pan uh a, Pasian ciaptehna ahi lam hong thei pan uh a, ahi hangin ah zekai ta hi. Mate, kong sawt khat mengmeng hi in ah, gen veng maw. Vantunga thukham 10 pen kimu in, hehpihna kuang kikhak tak tak cianga man mah ve i cih kik nop hangin zekai ta ahih manin ah a hun om nawn lo. Tua bek tham loin tun i Topa Jesu hong pai dektak tak tak cianga hong pai ding a ni a nai Topa in hong tangko ta. Halleluiah. Tun bel kuaman thei nai lo. Ahi hang hong tangko zawh bangtan sawt ziang ci hong thei tuan kei lai ing. Ahi hanga Pasian in amah bel hong kum, Topa Jesu bel kum lian nai lo. A thukhamte a Sabbath-te siangtaka genin hehpihna kuang kikhak hi ahih manin ah, a ngah dingten ngah ta ding, a ngah nai lo, a ngah loten ngah lo ding ahih manin ah, bang ni a hong pai ding, bang hun a hong pai ding, nai bangzah kikhak lem thei keng, a ni a nai genin ah i Topa Jesu hong pai ding pen hong tangko hi. Nak nop dih ven tua lak mun kihel dih tak cianga maw. Aw, i ngakngak mate, tun a ni hong nai hong pai ta, tun bang hileh nai 1 le minit 7, tun nitak nai 5, nai 5 in kong pai ding hi ci leh ka lai sai. Ei lak kitel khin, a ngum ngah dinga nak nuam mahmah ding hi ci pen ken ka mit kha ka bawl takteh ka mit a dang om lo, ka ngaihsutna a dang om lo. Hi mawk ahi ve, ka lungkim ngaungauna tua bang khawng peuh hi, hong ci vet ci dih ka hia le. Tua bek tham loin ah Sabbath siangtho takin a tanna uh tawh Pasian a pahtawi mite tungah thupha kipia a, gualzawhna, otkhaina ging ziahziah hi, ci lai mawk hi. Tun a banban in hong pai ta ci leng maw, zatlan danin na tuat un na dam un a. A tua zawh sawt loin ah ci, nisuahna lam panin ah mei khat hong kilang a, tua meivom pan hong kilang in ah, tua meivom i cih pen i Topa Jesu meitung tuangah hong pai hi in, tua mei in ah amah a kimvel a um cih ahi hi. Ci hi ve. I muh gamlapi pan ah a kimu ahih manin ah tua meivom, tua mei pen vom tawh kibat, a kibat hang hong nai semsem in, hong gol semsem a, hong tang semsem in ah bangci siang sitset hi, ci hi ve. Tua khit tak ciangin i Topa Jesu tua meivom tawh, tua meitung tuangah hong pai ahih man bangin ah vantung mi tampi takte in zong i Topa Jesu meite tawh kizui in hong tonkhawm uh a, vantung mi siangtho tampi takte i Topa Jesu hong zui in ah, tua khit tak ciangin ah khuai-a lapi kisa in, vantung mite pen a khawkkhawk in ah, a 10,000 lawmsim, a 10,000 lawmsawm sin ah om zihziah in ah Topa min phat uh in ah la sa uh hi ci mawk ei ve. Ka mitkhak ka bawl tak cianga pen bel a kop ka lai huai munah a ding hon khat om ven cin, huai lai munah a 10,000, a 10,000 ah ding zihziah in ah, khuai-a sa pawtte, awtuam zui pawtte, thena zui pawtte, elthu zui pawtte, a bei zui khuai tam cin bulh pong kai ve. Nak zak nop lo ding hi mai. Tua khit tak ciangin ah a lim i muh zel ven maw, i Topa Jesu in ah dial khat vat in ah, a tua khit teh a phei ah bang hiam cih leh, kumpite kumpi, topate topa cih laimal kigelh hi, ci hi. Tua khit tak ciangin ah vantungte hong kizialin, i Topa Jesu hong kumin mate, laitungte, lai hi, sorry, laitu, sorry, vantung pen, sorry, mate, vantung pen laizial bang hong kizial in ah i Topa Jesu pen hong tuaksuk hi ven maw. Tua khit tak teh mual khempeuh lingin, tuikulh khempeuh kikhinkhia in ah, bang ci hiam cih leh, leitung zong a kiling, a kiling in ah gin ngaih mahmah, gamlum ziazua hi ci. Tua tak ciangin ah i Topa Jesu la kimu ta. Gupngah dingten i ngakngak i Topa hong kum ta hi ci-in ah lungdamin kipak uh a, ahi zongin ah mi mawh neiten hih leh bel, ken hiam maitang mu nuam keng, mu ngam keng, mual le suangte kei tuang kicim inla hong vulh, hong vulh nelh in, mate, Hong denglum in, hong vuknel in. Zopau la siam nawn lo, Mangpau la thei lo. Mate. I Zopau la siam nawn lo, a Mangpau la thei tuan lo. Tua bang a banban hong pai in ah, tua lai munah bang thu khang piang leuleu cih leh, tua lai munah Topa Jesu a bawlsia ahih kei leh siampite, makaite in ah Calvary singlamteh, Calvary mual hong, a mitkhap ah hong bawl lian uh hi ci hi ve. Na la sa lua uh, lamdang la sa lua uh. Tua leh Calvary singlamteh i Topa Jesu kikhaina a bang a phawkpi pen hi ding. A bang ngaihsunpi pen uh hiam cih leh i Topa Jesu singlamteh tawh kikhai in, ciamnuih in, cilphih in, nawlkhin in ah, mate, aman mi tampi tak damsak, aman misi thosak, Pasian Tapa taktak ahih leh amah le amah kikumkhia la hong kum le ve ci-in ah i Topa Jesu a kosiatna teng uh a mitkha bawl in ah Calvary hong phawk kik in ah, tua bangin ah a na sa in ah siampite, makaite tua bangin ah kisikna nasia takin ah hong nei uh hi. Ahi hangin ah Pasian mite in i genna, i gensa mah bangin ah amah sawtveipi ah i ngak zo hi. Amah in eite gumkhia dingin, honkhia dingin hong pai hi ci-in ah kipak mahmah in ah om uh hi. Tua khit tak ciangin ah a banban in ah paito leuleu ni. Leitungte kilingin, khuate phia in, hong phe zakzakin, aw mun khempeuh ah van gingin, gin ngaih mahmah om in ah, tua khit tak ciangin bang hiam cih leh i Topa in ah midikte a sihna panin ah misite thosak dingin ah midikte han en in ci ve. Han khempeuh hi nai lo. Midikte han en suk in ah, tua lai munah tho un, tho un ci-in ah Topa in ah a mi siangthote phong hi. Halleluiah. Ute naute, tun leitungah i lungkhamna, i nu i pa tawh i kikhenna, i pasal i zi i tate tawh i kikhenna a nop mahmahna hun sunglut ding hi ta hi hang. Mi siangthote tho un ci-in ah vantung lam nga in ah Topa min phat a, a ihmute mi siangthote hong phong in ah, tua lai munah kikhen kikna a om nawn lo ding, thawhkikna hong om hi. Tua lai munah a lai-ah at sese takte gen leng Adam zong mu penpan ding dan hi ve. Adam zong hong tho hi ci tua lai munah maw, ka cih nopna, Adam pen ahih leh i Topa Jesu zomin pilmel in vang nei in ah, a tha zong pongcin ah om khingkheng in ah nasia mahmah hi ci ve. Tua ciang ei bang pen ka laisai, na tangthu ka na sinsin uh hi ven, a ci nong dih hi ve. Halleluiah. Ok. Tua ciang hankhukte kihongin Pasian a tual a hankhuk sung panin ah misiam misite hong phong in ah thawhkikna hong kipan hi. Ei pawlte in ah thawhkikna thum ci ding maw? A tuam vilvel thawhkikna le khatvei thawhkikna, nihvei thawhkikna cih nei ve maw? Tua lai munah thawhkikna hong kipan in ah, tua thawhkikna sungah thawhkikna masa, tua thawhkikna masa sungah kuate hong tho hiam cih leh, hun nununga vantungmi thum tangkona upna hanga a si. Hun nunung i cih tak ciangin ah en 1844 pen kamsangnu in a gen tak ciang tua pek pana hun nununga a sim dan ahi ve. I siate genna maw? Tua tak cianga 1844 pana hih lam sia a vantungmi thum tangkona hanga gup ngah mi siangthote. Ahih kei leh tua i hun bei ciang i mai-ah i nawk khak ding maw? I mai-ah i nawk khak ding tua tak cianga upna hanga a si mi siangthote a tuam vilvel thawhkikna hong tho ding nambat khatna. Nambat nihna a tho ding pen kua hiam cih leh migilote, migilote cih leh a diakdiak in ah i Topa Jesu a that ngiat, a pang pana teipi tawh a dawt a, a cilpih a, a zahpih, a simmawh, a pampaihte, migilote tawh nam nih hong tho ding uh ahi ve. Maw, mi siangthote, tua lai munah thawhkikna masa ah i gen mate, mi siangthote hong tho ding. A nihna, migilo, Topa Jesu a that ngiatte zong a pangpanah a dawn ngiatte, tua ciangah a pangpanah sun ngiatte nangawn in Topa Jesu mu ding hi a cih pen hong tangtung ahi ve. Tua lai munah thawhkikna mi nam nih ci ni maw, thawhkikna nam nih om in. Tua migilote hi ahih leh bel Pasian pen kumpite kumpi, Topate Topa ahihna a nial thei lo ding, a teci dinga, a mu ngiat dinga tho hi in. Ahi hang amau pen Pasian vangin ah kaplum kik in si kik. Cih khat ahi ve. Maw, tua pen tuampi le thawhkikna. Tua khit ciangin ah thawhkikna masa pen bang hiam cih leh Pasian thu um a mi siangthote. Mate, gup ngah ding mi siangthote. Ci ni maw, gup ngah ding mi siangthote tua lam a thawhkikna a tho ding in tena. A nungta lai, i Topa Jesu kup tak cianga a nungta laite tawh ei teng kimu ngeingai ding. Mi siangthote tawh, aw, gup ngah ding hong nusia innkuanpihte tawh kimukhawm ngeingai ding. Ei teng bek hi phot ding. Maw, taktak cianga vantungah hong kila ding ci ni maw, ahih kei leh lah thawhkikna nihna pen gen ve le hang bel ahih leh kum 1000 i mankhiat tak cianga migilote tho ding, tua pen thawhkikna nihna. Tua tak cianga tua ei bang hanga tho ding, kum 1000 sung pen vantungah tawlnga dingin, leithakah tawlnga ding tak ciangah migilo teng tho pan ding cih tak ciangin ah la i saksak. Mi siangthote thu, mawhneite thu a khen ding hi hang i cihcih pen tua hi ve. Tua lai munah ei mi siangthote in gup ngah lo khat, gentehna hong zang le bel ut kei nute mate. Gup ngah lo khat pen a ngah lohna hang pen a tisa kan dingin Pasian in sinpiak ding, amah pen maw gupkhiatna a ngah lohna pen tua hang ahi ve. Ci dingin ah i Pa in ei hong hih ding, tua ciangah thukhen ding a cih pen tua thukhen za en theihpih ding ci hi mawk ahi ve. Mate, tua khit tak ciang tua thawhkikna ahih leh pen mate, den a gen dan mah bangin ah, koi ciang tung tak hiam cih leh, Adam zong tho ci ve maw, Adam zong tho in ah, tua khit, ahi hangin ah Adam in, Adam a ban om lo ci ei. Tua khat ah, tua khat i theih ding maw. Adam khat a ban om lo in ah, na khawl in ah. Ok, Adam a ban om lo hi ci. Cinopna a pongcing, a duang hoih a mel Adam banga a hoih om lo, a thahat a pongcing om lo. Bang hiam cih leh mawhna a pian khit leh, mawhna a pian khit a nuntak zia a kitheihtel nadinga tua bang a piang hi ci-in ah hih lai munah hong gen hi. Tua khit tak ciangin ah hankhukte, hankhukte kihong, mate, misite hong tho. Thawhkikna tawh kisai zong gen khin ta. Tua khit tak ciangin ah gup ngah dingte in zong gup ngah ta. Ci to mengmeng ni maw, a kithel kei leh no mahmah na na sim kik un la. Tua gup ngah, tua a thokik mi siangthote, gup ngah mi siangthote i thawhna a kilamna khat pen bang hiam cih leh, ute naute, tu bang khawngin ah a poi a hem, ahih kei leh a bil ngong a mittawh khawng i om hia? Tua tak ciangin ah i vekpi in ah i cisa pen moisuah mikmek ding, mikmek ding. Hi zen ahi ve. Kua teng guai kisa, kua teng teek kisa. Tua lai munah cithak thathak tawh kitho kik dinga ci zen ahi ve. Mel hoih lohna hemna khempeuh han sungah kinusia ding hi. Mawtaw nak lawphuai sa mahmah ing ei. No na mitkha na bawl uh hia? Nak nop cit mahmah ei mawtaw. Tua tak cianga leitungah vantung a lunggulh masa pen i cihte kuate? A mi banglote, a mi zawngte, a mi poite, a khelbaite, a mi tawte. Bang hang? Amau hih ngak lah e. Tua le kuate uh lo ding? A hau mahmahte, a pil mahmahte kuamah uh se lo. Mate. Na lungsim sungah vantung gam na lunggulh piana le nang kicinna pen Nang ah pen thanem kisa lo mahmah ta. Leitungah nopsakna a cih pen nang thua sim ve lo cihna hi ve. Koi a mipilte ut dek lo ding e, ut baibai lo ding e, amau. Na ngah lo kiau ding ven gupkhiatna, bang cih leh mihaute, mipilte vantung gam tun ding sangin ah phimbil bangah saipi kalau lut leh ol zaw ding ci lai cianga. Amau ut lo ding e. Kitel lo e tak cianga maw. Leitungah hau nuam lai, pil nuam lai, minthang nuam lai tak cianga. Ahi hangin ah a lunggulhte cih leh bel ahih leh hauhna, pilna thusim loin, thupi sa loin, ama nuntakna a beidongte, a cimawhte, aw Topa, hih leitung sangin na gam nuam ut zaw ing cia a lunggulh velvelte bek a ding ahih manin ah, tua lai munah poina hemna khempeuh pen i thawh takteh mang hi ho. Cimawh hi, hih lai munah maw. Kei bek a lungkim lua kai ta ve. Tua lai munah kikhenkikna om nawn lo. Vantung mite in leitung huih li a len, mate, kamsang lui gengen, hong kaikhawm in ah, van mong khat pan mong khat dong in ah hong kaituah in ah, tua khit tak ciangin gupngah naupang note a gentehna bangin ah, a nu in ngah lo in a ta in ngah cihte pawlkhawi tam. Vantung mite in ah tua naupangte kemin, ahih kei leh siun kibang lo maw, koici maw thei khang, naupang note a nu kiangah vantung mite in ap hi cih khawng, mate. Tua khit tak ciangin ah bang ci hiam cih leh, Halleluiah ci-in ah Topa min kiphat in ah otna kiza in. Tun den a thawhkikna hi in ah leitungah kiom lai ve maw. Tua ciangin Jerusalem khuathak ah a kikah toto ding hi ta in ah, a lim khawng zong kibawl mah hi ve. Meileng khawng tawh lengtosakin a kahtosak a kibawl dan mah a, Jerusalem khuathak ah Pasian thu-umte, gupngah dingte kituah in ah, khuapi sung lut ding hi ta. Tua gupngah mi siangthote tungah gualzawhna le kumpi innkuan hihna certificate pia hi ci. Zong gencian thei keng. A koi dan a tam thei keng. Khuapi sung lut ding hi ta, a gei i tun tak ciangin kipum lut miaimuai lo in ah, kumpi innkuan vantung hih mi hihna pahtawina, gualzawhna lim khat kipia hi. Ahih kei leh hong kipia ding hi cih zong na na gen kiukiau hi. Tua khit tak ciangin ah vantung gam tungto ta hi ve maw. Ka zat lan bawl, na bawl thei uh hia, na tuai thei uh hia? Vantung gam kitungto ta in ah, gupngah mite in Topa Jesu vel a ci a kivel hi ci. Bang hang hiam cih leh, den a ka gen bang a leh, ei gupngah dingte pen i mel hoih kik, i pawnna teng bei, no suah. Ahi hang siapa thugen, vantungah i Topa Jesu mel sia pen ding. Nang hoih ding. I Topa Jesu a pawn tawh om ei ve vantungah. Ute naute, den in a kamsang nun gen mate. Nang pen na teekna panin na mawisuah kik ding a, na khelbaina panin na diang ding a, na mittawnna panin khua na mu kik ding a, ahi hangin ah vantungah gupkhiatna ngah dingte na Topa Jesu zuan vingveng ding in ah vel a cin vel ding uh hi. Bang hang hiam cih leh amah a pawnte om lai hi. Amah vantungah a mel sia pen hi ci mawk ei ve. Aman tuan hong gupkhiatna a teci vantungah bei lo hi. Leitungah ei tangah hong thuakkhiatna hangin ah a pangpi ta liamnate khawng ei tam. Aw, ka mang hi leh linglukhu zong a khu ve mate. Pawn zihziah ding ei ve. Ahi hang ute naute, tua lai na mel hoih ding a Topa Jesu pen ei a dingah a thuakna hangin ah vantungah a mel sia pen hi ci hi. Tua khit tak ciangin ah i Topa Jesu in ah eite pen min thak kham lukhu hong pia in ah, min thak hong pia in ah, a min thak hong piak pen a bang lian hiam thei keng in ah, ahi hang Hih dana ka vulh takteh, a laigual ka sim takteh, tua minthak pen Pa Kim Pa Kamte pawl hi tuak kei. Tua a hong piak minthanna lukhu tungah Topa tungah sianthona cih kigelh ci. Tua pen i min ding hi tuak. A yang ka gen khia le la hong maisak un la. Topa inah a taklam khut tawh minthak hong pia inah kham lukhu hong khusak inah, i kham lukhu tungah Topa tungah sianthona ci inah kigelh hi. Tua khit tak ciangin ah tua gupngah mi siangthote hong kikaikhawm in ah, nunga kong khangno hun nunga kong gen kiau na phawk lai hia? A tomin gen ni, tulai kampau leng music ci ni. A makai khat om in ah, music makai la makai khat om in ah, tua khit takteh bang ci hiam cih leh, bulh tawm ziau ning, guitar, keyboard, piano. Khat in makai in, tua gupngah mi siangthote in a makaipa a en in, i khut tung tekah gualzawhna nisuhiang khat tek leh, tua music khat tek ci ziau ning aw, lai-a lasakna, harp lasakna, tuate kipia ci a tak ciangin ah, tuate kipia in, sin kul lo kitum thei. Oh, nak lamdang si mate. Khat in hong makai in ah, a tum dan en in ah kitum thei ziau ci mawk e, halleluiah. Tua zah donga a lamdang a nop i vantung gam hi ve aw. Tua i tak cianga ute naute, tua mun i tun nading nisuhiangte, gualzawhna nisuhiangte kipia, khausaite tum theite kipia in, a bana tum thei ziau ding. Mate. Tua khit tak ciang tua pen zak nop mahmah in ah, ci lai maw, zak nop mahmah in ah, khum mahmah hi ci. Man dektak ta ing. Tua khit tak ciangin ah, tun tua ciang tung. Tua khit takteh limlang tuipi i cih khat om ahi ve maw, la zong sai ve maw. Ta na na na. Limlang tuipi gei-ah tua gupngah mi siangthote hong paipih. Mate dena, vantung mi thum tangkona ha gupngahte, ahih kei leh mi siangtho Pasian thu upna hanga gumpa hun pasana gupngahte, ahih kei leh a hingtanga gupngahte, tun vantung gamah i vekpi kim ta. Kim ta tak cianga, tua kumpi tokhom gei-ah limlang tuipi a ci khat om sese ve aw, mataw, kei bang tua tui gei-ah hong paipih. Hong paipih in ah tua lai munah bang ci hiam cih leh, a diakdiak in ah tua pen Mangmuhna sunga 14,400. Tua bel hi leh a mi gupngah zah a mal bel hi na hi tuah khol kei in ah amau i a title a min khawng hi tuah lel in ah. Tua lai munah limlang tuipi gei-ah hong paipih in. Tua lai munah la kisa ziahziah ci leuleu ei, Pasian pen a kinak phat dan maw, vantungah zong maw, Topa min pen nasiatak kiphat in ah, la kisa ziahziah in ah. Ahi hang tua lai munah la pen mi khempeuh in sa thei lo. Mi khempeuh sa thei lo. Bang hang? Tua la pen, la khat zong pen i feeling tungtawn a kiphuak ahih mah banga, leitungah haksatna, gimna, a thuakna a nei lo khat i la at leh nop a sa mahmah khat i la at feeling pen kibang lo ding. Tua mah bangin ah tua 14,400-te Topa phatna pahtawina la pen kuaman sakpih thei lo hi ci ve. Bang hiam cih leh amaute in a upna hangin ah leitungah bawlsiatnate thuakin, gilkialnate thuakin, thong sungah tungin kivel kisatin leitungah amau thuak banga thuak lo uh ahih manin ah, pawlkhatte bel hi leh Pasian thu um in ah nopsa mahmah in ah, tua cianga si in gup ngah. Amau tuate dingah a lam, tuate in sakhuan ngah lo e, sa thei lo e. A iangah tua la pen bel hi leh kuaman sakpih thei lo. Tua 14,400-te lo buan sa thei lo. A gimna tungtawn vua, a haksatna tungtawn vua, a kibawlsiatna tungtawn pana a phulkhia lai manin ah kuamah in ah sakpih thei lo hi. Tua pen Mosi le tuunote i suahtakna la ahi hi. na ci hi. Tua khit tak ciang bang pai hiam cih leh, tua a lam khawng pen mal lian ei. Na ging lian ei maw, tua lam pen lungdam mahmah ei. Tun koi ciang tung ta? 1444-te. Tua ciang tung ta maw, kuama sakpih theih loh la amah bekin sa thei. A upna hanga, sih ngamna hanga. Mate. Mualkuam, gawmkuamah, bu a, an ne lo tui dawn lo a bangzah ta a Topa dinga nungta ngam a, a thuakna. Ai kei lala, nong tha no nong thau cia upna hanga a si ngamte bek i sak ahih manin ah, kuamah in tua la sa thei lo hi. Amau lo bang kuamah in la sa thei lo hi. I ci hi. Tun, bang hong pai hiam cih leh, tua haksat hun, tua Jacob lungkham hun a, lungkhamna a thuakna, a gilkial thuakna, a dangtak thuakna, a thongkiatnate le a kibawlsiatnate hanga gum ngah hi a, tua la sa thei bek ahih mah bangin, tua lai munah Liamlang tuipi gei-ah tua bang gup ngah mite Topan an vak hi. Halleluiah. Tua an bang hiam thei kei lai ing. Tel kei lai ing. Tua i nek khawm a breast pen maw, ai kei leh aksa kigual din, va kigual ngeingai maw thei keng, bang ci leh amah bawl pe bawl lel ding hi maw. Ahi hang a lungdam huai ah, tua gup ngah mi siangthote pen Topa ahi thei tawpa hong pahtawi in, an hong kinekpih leh nang pen mi maimai hi nawn lo. Tua ciangah pa in ah an hong taih ding hi. Ute naute, a lawp huai hia le, a nop ci tuakna. Hih lai munah ute naute en le a lungdam kipak takin ah i Topa Jesu thu hong paikikna dawn uh hi. Tuni-in i upna hangin i nungta ngam hiam? Ai kei leh i upna hangin i si ngam hiam? Bawlsiatna i thuak ngam ding hiam? Kuama sak theihpih loh 1444-te lasak pen a sa dingte la kihel ding hiam? I Topa in ah nuntakna lukhute, minthanna lukhute, minthakte hong pia a, a hih theih tawpin hong pahtawi in, amah bek vantungah poi lai-a ei teng khempeuh pen i thaksuah kik a, mate, nitak an hong nekpih, ehkhan puai. A zenzen in ah hih ka genna tungtawnin Pasian i deihna tawh kituak lo ka genkhak om leh ka theih lo a ka genkhak hi in Topan maisak hen. Ahi lo pipi, ahi lo dan mah ka gen om lo ahih manin ah ka theih loh pen tua man kei na cih pen ka theih loh hi lai cia poi lo. Hi mah ta se leh a vom cia ka gen pen a kang cin na zasak, Topan Kha Siangtho hong zasak hen la maw. Ka genkhel pen mah a hoih lamin Topan hong zasak hen la. Topa nitak an ai kei leh Topa an taihna sungah a kihel dingin i biak Pasian mimal kim thupha pia ta hen. Cihnopna, gupkhiatna ngah dingin mi siangthote lakah a kihel dingin ah i biak Pasian i biakpi in ah a kiging a kithawi dingin gum ngah dingin a tate khempeuh thupha pia ta hen. Haleh, tua zah bek ci ni. Lamakaite hong pai unla, tawpna la sa in ah lungdam kohna nei ni. Hehpihna tawh siapa cial ni maw, pawl dangte dan pian ci ni. Pawl amau zong a pastorte uh pen thupha kipiasak in ah cih khat nei uh ei maw. En zong nei hang e, mun tuamtuamte maw, tua ciangin ah kei i lungdam koh tangin, siapa thupha piakna tawh hunte khak ni ci ni ei. Vekpi in dingin ah, Amen, Jesu hong pai ta in cih tawh, Topa muakna nei ni maw. kik nang ciaptehna khempeuh le Pasian kamsangte genkholte tung zo. I Topa Jesu in ama vangliatna tawh mi siangthote manlangin hong khawm ding. Aw Jesu, amen, hong pai ta in, a gimte khawlna hun hong tung ta hen. Ngaklah in, amen, hong pai ta in, i lengaite kimu kikna ding hun. Vana ciaptehnate hong tung kimkim zo ta, ni mial kha mial aksite hong kia in. Sangpen Topa mai-ah lei le van bei mang zo, Topa hong pai ding hun hong nai ta hi. Aw Jesu, amen, hong pai ta in, a gimte khawlna hun hong tung ta hen. Ngaklah in, amen, hong pai ta in, i lengaite kimu kikna ding hun. Leitung hun sia khin zo, siatna hong khang sem ta, kidona awging tampi kiza hi. Gitlona hong khang in, huaiham mang sung genna, Topa hong pai ding hun hong nai ta hi. Amen. Jesu pai ta in. Aw Jesu, amen, hong pai ta in, a gimte khawlna hun hong tung ta hen. Ngaklah in, amen, hong pai ta in, i lengaite kimu kikna ding hun. I gam lungdamna thu leitung mun khempeuh ah gen khit mateng beina hong piang lo ding. I pumpiakna nei in, deihsakna tawh sem ni, hehpihna kongkhak ma-in zo mek ni. Aw Jesu, amen, hong pai ta in, a gimte khawlna hun hong tung ta hen. Ngaklah in, amen, hong pai ta in, i lengaite kimu kikna ding hun. Thungetna ka neih ma-in thupulak ding khat hong gen kik pak ning in ah. Tuni-in i department, stewardship department makai Pa Kha Lian teng kikhawm thei lo ahih manin ah pulak man lo hi in ah. Maikal, tukal ci to ta ni maw. Wednesday ni, Buddha ni zan a kipan i biakinn ah kikhop om ding hi. Sia Mung Tawng, Sia Mung No hong tung ding in ah, bangci dia stewardship vai tawh kisai promote na nei ding ahih manin ah, Nilai ni, Wednesday nitak nai 7 panin ah i vekin ah kikhawm dingin ah hong kizawn hi maw. Gamlapi pek pan hong pai hi in ah hun tampi hong zang ding ahih manin ah, ei hih tengah omsate in ah i hun neih sunsunte, nasemte zong nai 7 ahih manin ah paiman tek ni in ah kikhawm kim ciat dingin ah hong kizawn hi cih na thei un la, kipuah tek ni cih hong gen nuam ing ei. Pasian kiang ki-apna nei ni. Aw a vanglian Pasian, a nungta Pasian, ukzawhna tawh kidim, itna le hehpihna tawh kidim tawntung kote kong biakpa Pasian, Topa, tuni ka kikhopna a tunga kipan a tawp dong na ompih manin ah lungdamin lungdam thu kong ko uh hi. Kikhopna ka ngaihkhak uh Topa aw, hih leitungah nangma mi siangthote Haksatna, bawlsiatna, gimna, sihna a tuamtuamte ka thuak lai ding uh ka mailam hunah om lai hi. Tuni-a muanhuai taka, citak taka nangma a umte, nangma itna hanga thupiakte a zui mite in ah khatvei ni takteh migilote bawlsiatna thuak dinga, mi tampi kithat dinga, mi tampi thongah tang dinga, bawlsiatna, a haksatna, gentheihna a tuamtuam thuak ding om lai hi. Tuate lakah Topa nang nong honkhia dinga, bangzah takin thuak in ah gentheihnate, sihnate om mah taleh nong pai kik ciangin ah Topa aw, nangmah hangah a thuak, a dah, a kapte, a site khempeuh Topa thokik dingin ah pawlkhatte a nungta in nangmah hong dawn dinga vantungah kituah ding ka hi uh hi. Tua hun ngaihsunin Topa, haksatna bangzah takin om mah taleh tua hun ciang Jesu hong pai kik ciangin ah kituah kik dinga, kimu kik ding hi cihte tawh Topa heh hong nemin ah thate hong pia ngiat ta in. Amen. Tua hun ciangin ah nangma vantung mi hihnate nei-in Topa Jesu ngiat tawh ankuang lui khawm ding ka hih manun ah Topa lungdamin lungdam thu kong ko uh hi. Amen. Tua tengah pa thei dingin ah Topa aw, tuni-in ah ka vekpi in hong lawng inla, hong puah inla, bangzah taka ze-etna haksatnate thuak mah taleh ung, citak tentanin nangmah bek lo buang, na thu bek lo buang a muang lo dingin ah Topa aw, thahatna hong pia ngiat ta in. Amen. Lungdam ung, hih thute ka zak ciangin ah ka lungte uh zuangin Topa aw, thate hong lawpsak mahmah hi. Hehpihna tawh mailam hunah zong ompih toto inla, tuni-a kipuah nai lote zong kipuah to semsem dingin Topa thupha hong pia inla, ka kipuahna vuah na thuman ka theihte uh genkhia in, pulakkhia in Topa aw, a za nai lote in a zak a deihtelna a bawl mengmeng theih nadingin ah kote ka vekun Topa hong zang ngiat ta in. Amen. Lungdam ung ei, hih teng pek pusuak uh ciang Topa tawmvei sung khawl dinga, hih tengah kituah kik dingin thungetna, nangmah tawh kihona, kipawlna ka nei kik ding uh hi. Tua mahmah zong Topa thupha hong piaksak inla, nuamtaka tuni na Sabbath nite a nitum dong nangma deihdana ka zat theih nading thupha nong piak ding deih-in Jesu min tawh kong ngen uh hi Pa Pasian aw. Amen. Amen. Halleluiah. Amen. Amen. Amen.